Hi guys, welcome back. Poila, moi laga channel sa manu, aro moi laga subscriber khan, sob manu ki Nagaland Ao Tribe Moatsu Festival laga salam jonai ase. Moi aji bi apunar khan logate Ao traditional male dress tu kinika lagabo, kinika chador khan tu oribo, etu laga olop share kuribole mon ase. Ao male traditional culture dress tu kinika lagabo, pang para matha tak etu laga nam sam khan, nam sam bi ekta ekta kurai na kobo. Especially Ao male shawl chador tu ekdum meaningful ase. Head hunter shawl koi. Bishi manu etu laga matlab meaning tu jani kena thakibo pare. Kunba tu najani kena thakibo pare. Ao laga shawl tu ekdum, ekdum meaningful ase. Tate design bishi hali kena ase. Bishi manu etu laga design tu matlab ki ase jani kena bi thakibo pare, aro kunba tu najani kena bi thakibo pare. Especially alag tribe khan aro bahar manu khan, tai khan bi etu shawl tu ori thake. Hoile bi kunba manu para etu laga matlab hudise koile kobole naparile sorom kotha ase. Etu para najana manu khan tu moi olop etu laga matlab bi olop explain kuri dibo. Etu karne bhal para sai thakile bhal ase koina sob manu ke request kuri ase. Hello, देवी और सज्जनों, आज भी फिर वापस आप लोग का साथ मैं हूँ दिमा जामिया। पहला, हमारा चैनल को जितना भी देख रहा है और सब्सक्राइब किया है, सभी को नागालैंड आओ ट्राइब मोआत्सु फेस्टिवल का बहुत बहुत सलाम दे रहा हूँ। आज आप सभी को नागालैंड आओ mail culture dress, Muruk का कल्चर ड्रेस किस तरह से पहनता है और उसका नाम साम करके मैं आप सभी को इसका बारे में बताएगा। आओ tribe mail shawl जो है, मुरुक का चादर जो है, बहुत बड़ा मतलब से हमारा फोरफादर लोग ने बनाया है। जिसमें कहता है head Hunter shawl, प्रमुख शिकारी, यानी कि शेर शिकार चादर बोलते हैं। आओ मेल ट्राइब ही नहीं बल्कि दूसरी ट्राइब और अलग जाति लोग, यानी कि बाहर का आदमी लोग भी ये चादर ओढ़ता है। तो किस तरह इस चादर को ओढ़ना है और इसका मतलब क्या है, अगर किसी ने आपको सवाल करेगा तो किसी को तो पता भी होगा, किसी को तो अंदाज़ा भी नहीं होगा इसका बारे में क्या है, इसका मतलब क्या होता है। यहाँ में बहुत नुक्शा दिया हुआ है और बहुत सारे जानवर दिया हुआ है, तो आपको इसका बारे में बोल सकते हैं कि नहीं? अगर आपको इसका बारे में थोड़ा सा भी अंदाज़ा नहीं है तो मैं आप सभी को एक एक करके मैं आप सभी को इस चादर का बारे में बताने वाला हूँ। इसलिए अगर आपको इस चादर का बारे में जानकारी लेना चाहता है तो अच्छे से देखते रहना। Ao tribe male culture dress tu kinika lagabo, culture dance kura time te etu laga materials, hatiyar khan kinika lagabo, aro etu laga naam khan ekta ekta kuri kena pang para lui kena matha tak sob manu ke etu laga naam koi dibo. Ao tribe male traditional culture dress tu kinika lagabo aro dance kura time te materials, hatiyar khan pang para lui kena matha tak kinika lagabo, etu laga naam ekta ekta kuri kena moi apunar khan sob manu ke koi dibo. Ao manu hi hoile bi etu naam khan tu koa time te olop difference bi hobo pare. Ao tribe morot aadmi log nachte समय किस तरह ड्रेस को पहनता है और इसका औजार हथियार का नाम पैर से लेके सिर तक मैं आप सभी को एक एक नाम bol dega, bura au aadmi hone se bhi bol di simi, iska haujar, iska naam bol di simi thoda barak bol di sakte hain. Laga naam tu hoile Chanda koi. Etu Paunti Kashapo. Iska naam hai Chanda bolta hai. Ye pair mein kashata hai. Etu laga naam tu hoile Zupu Sechak koi. Iska naam jo hai Zupu Sechak bolta hai. Etu laga naam tu hoile Lablok Tse koi. Dao box. Iska naam hai Lablok Tse bolta hai. Aur jo dao ko yahan kashata hai. Etu laga naam tu hoile Lablok Tseyu koi. Iska naam jo hai Lablok Tseyu aisa bolta hai. Etu laga naam tu hoile Sukupong koi. Iska naam jo hai Sukupong bolta hai. Sukupong. Aro etu naam tu hoile Rongsuku koi. Iska naam jo hai Rongsuku bolta hai. Aro etu laga naam tu hoile Mesemri koi. Iska naam jo hai Mesemri bolta hai. Mala. Etu laga naam tu hoile Sutert koi. Etu hati laga daat para bana kani ase. Iska naam jo hai Sutert bolta hai. Ye hati ka daton se bana hua hi hai. Etu laga naam tu hoile Kampang koi. Etu bi hati laga daat para bana hi ase. Isko Kampang bolta hai. Ye bhi hati ka daton se bana hua hi hai. Aro etu laga naam tu hoile Kap koi. Etu hath di kashai. Naam jo hai Kap bolta hai. Ye hath mein kashata hai. Laga naam tu hoile Supu koi. Etu gola di lagabo. Iska naam jo hai Supu bolta hai. Ye gola mein kashata hai. Laga naam tu hoile Miti Chungku koi. Etu cotton para bana laga ase. Iska naam jo hai Miti Chungku bolta hai. Ye kapas se bana hua hai. Etu naam tu hoile Tumku koi. Etu matha te ala laga. Isko Tumku bolta hai, jo hum log nachte samay matha mein dalta hai. Etu laga naam tu hoile Uzi Yimi koi. Jiria laga buchor, hornbill laga. Iska naam jo hai Uzi Yimi bolta hai. Wo hornbill pakshi ka buchor. Etu laga naam tu hoile shield protection chong koi. Naam jo hai chong bolta hai. Shield, suraksha ka kavach. Etu laga naam tu hoile Rongne koi, spear. Iska naam jo hai Rongne bolta hai, jati. Naam tu hoile Nokpang Machen koi. Dao. Iska naam jo hai Nokpang Machen bolta hai. Dao. Etu moi khan Ao laga shawl tu hoile poila forefather time te ekdom dangor matalab para bana laga ase koi ase. Etu shawl laga naam tu hoile Mangku Tapse bi koi aro Tsungku Tapse bi koi thake. Head hunter shawl. Matalab, poila forefather time te manu logate mara mari kori kena, manu laga matha kati kena aha khan para he etu shawl tu uri thakishe koi kena moi khan bi kisa te hunishe. Hoile bi ajikali tu sob manu uri thake. Aro etu shawl te kiman design di kena ase, animals khan, ki ki khan bishi ase. Etu Sob laga kahani koile tu ekdom kahani tu lamba chura ase. Etu para sob manu olop olop jani kena thaki bole nimite moi olop short para ekta ekta koi kena sob manu ke koi dibo. Khan bi baba baba khan para kisa koa laga jana laga he ase. Poila etu chuita lal line dikha tu hoile poila Ao manu khan six range hoi kana thaki kana ahishi koise. Etu para etu matlab bi chuita lal tu line chuita tu dishe eneka koi ase. Aro yate tinta line, kala tinta line dikha tu hoile one, two, three. Etu tu hoile moi khan poila forefather time te tinta bhai kokai laga generation para ahishi koi kana etu laga matlab para ala laga ase. Etu bhai kokai tinta laga naam tu hoile ekta dangor wala naam tu hoile Tumbuk, second wala Lumbuk, aro third wala naam tu hoile Lungchak thakise koise. Tai khan tinjun para he moi khan generation tu hoi kana ahishi koi kana kisa te koi ase. ये आओ का चादर जो है, पहला हमारा forefather लोग, यानी कि दादा दादाजी लोग ने बहुत बड़ा मतलब से बनाया है। ये चादर का नाम है मांगू तपस भी बोलते हैं और जंगू तपस भी बोलते हैं। Head Hunter shawl, प्रमुख शिकारी यानी कि शेर शिकार। पहला हमारा forefather का टाइम में, दादा दादाजी लोग का टाइम में बहुत मारा मारी करता था और लड़ाई में जाके किसने इसी तरह शेर को काट के आदमी का ले आएगा, उन लोग की ये चादर ओढ़ सकता था। लेकिन आजकल सभी लोग ओढ़ता है। और यहाँ में बहुत सा जानवर और बहुत किस्म का है। ये सब एक एक करके कहानी बोलने से इसका कहानी बहुत लंबा चौड़ा है, इसलिए सभी को मालूम होने से अच्छा है, इसलिए थोड़ा थोड़ा मालूम होने से बहुत अच्छा है। इसलिए मैं थोड़ा शॉर्ट से आप सभी को एक एक करके बताएगा। इसलिए अच्छा से देखते रहना। हम लोग भी बाबा बाबा से, बाबूजी लोग से ही जानकर लिया है इसका बारे में। अभी यहाँ छः लाल, छः लाइन दिखता है। पहला हमारा आओ ट्राइब लोग जो है छः रेंज हो करके आया है। अभी भी मोकोकचुंग जिला में छः रेंज ही है, इसलिए उसका मतलब से यहाँ लाल छः लाइन इस्तेमाल किया हुआ है। और यहाँ काला तीन लाइन दिखता है, देख रहा है आप लोग। इसका मतलब जो है, पहला हमारा फोरफादर का टाइम में तीनों भाई से ही जनरेशन हो करके आया बोलता है। इसलिए उसका मतलब से तीन ठो काला लाइन दिया है। वो तीनों भाई भाई का नाम जो है, एक बड़ा, सबसे बड़ा का नाम है तोम्बुक और दूसरे लुम्बुक और आखिरी सबसे छोटा भाई लोंगचाकरप। वो तीनों का नाम से यहाँ में इस्तेमाल किया है। और जो यहाँ काला थोड़ा सा दिखता है, ये तो सिर्फ यहाँ दस पे ये चापने के लिए इस्तेमाल किया हुआ है। First, etu laga matlab tu hoile, poila forefather time te pura bosti tu round kuri kana etu nishina fencing lagai kena rakhi thakishe koise. Etu matlab te yate use kura laga ase. Paila, iska matlab jo hai, paila hamara forefather ka time mein pura gaon mein diwar laga ke isi tarah fencing laga ke rakhta tha, isliye usi matlab se isko yahan istemal kiya hai. Etu laga matlab tu hoile, poila forefather time te likha likhi tu nai, ABCD tu thaka nai. Etu karne tai khan etu ABCD nishina etu likha para he tai khan jani kana aise koi ase. Iska matlab jo hai, pehla hamara forefather ka time mein likha likhi to hai nahi, ABCD to kuch tha hi nahi, isliye isi tarah likh ke ye log ishara karke aata tha. Isliye wohi matlab se ye hum istemal kiya hai. Etu laga naam tu hoile waya koi. Poila forefather time te tai khan ketia nutun kheti katibo, etu time te bimar simar nohobole nimite etu nishina waya tu banai kena Lichaba Bhagwan ke di kana puja kori kana ahise koi ase. Etu para etu matlab te etu ke use kora laga ase. Waya bolta hai. Pehla hamara forefather ka time mein jab bhi naya kheti karta hai, usi waqt wahan kuch bimar simar nahi hone ke liye isi tarah bana ke Lichaba Bhagwan ko ye di karke puja karta tha, taki bimari na ho. To iska matlab se isko yahan istemal kiya hai. Etu laga matlab tu hoile alulam bi koi. Poila forefather time te etu hathiar para he kheti kam kori kana iman dhoni hoi jai, aro mithun khan bi kini kana khabole pare, aro sob bosti manu khan ke bi bhat khilabole para khan dhoni manu khan para he etu nishina ghor te ali kana ahi thakise koise. Matlab etu kun para alibo, etu dhoni manu khan para he ali koi. Etu laga matlab te etu yate use kora laga ase. Iska matlab jo hai alulam, hathiar, matlab hauzar, isi se hi hamara forefather log apna basna bech ke kheti kam karta hai aur kheti kam karke jis aadmi dhon ho jayega to mithun ko bhi ghar ke kha leta hai aur pura sare gaon wala log ko khana bhi khilata hai. Wo log nahi, wo log ka ghar mein isi tarah nishana rakhta tha, matlab ye bahut dhoni hai bol ke. Isliye hamara forefather log ne isko bhi yahan istemal kiya hai. Au kuta para tu hoile etu ke Sangwa Nampong koi, crocodile. Poila forefather time te watch ghari thaka nai. Etu murga ala kura para he bijor rati tu jani thakise. Enika etu murga uri kana ekdom smart para uri kana opor te jai kana bohi kana ala kore. Etu nishina murga ala kura tu huni kana mota khan tu bijor hoise hoi kana pata pat uri kana jai kana murga nishina jai kana dushman laga matha tu kati kana ahibo lage aro murga nishina jata pata smart thakibo lage koi kana etu forefather khan para etu murga laga nuksa tu yate use korise. Iska naam jo hai Aubasami, Sangwa Nangpong bolta hai. Murga. Pehla hamara forefather ka time mein ghari tu nahi tha, watch ghari kuch hai nahi, hai bhi nahi, hai bhi tu nahi. Sirf murga ala karne se hi subah sham pata chalta tha. Jis tarah murga upar mein ur ke jake aaram se baith ke ala karta hai, awaz deta hai, usi tarah hamara forefather log bhi pehla mara mari time hai. Isliye murga jaisa ur ke jake jata patak se dushman ka sir kaat ke aana chahiye aur murga jaisa bahut jata patak hona chahiye bol ke is murga ko yahan istemal kiya hai. Etu laga matlab tu hoile village gate koi, protection gate. Poila forefather time te mara mari matha kata laga time ase. Etu para sob bosti manu khan tu etu nishina gate banai kena tate fencing lagai kena aro bansi bi lagai kena rakhi di thakise koi ase. Kile koile dushman khan ketia ahibo nijane, etu para etu nishina village gate banai kena duty kuri thakise koi ase. Etu laga matlab te etu Kibi village gate tu etu chatur te use kura laga ase. Iska matlab jo hai, village gate hai, diwar, matlab diwar laga ke, fencing laga ke, pura gaon log diwar laga ke he rehta tha, kyunki hamara forefather ka time mein bahut ladai chalta tha, isliye isi tarah diwar banane se taki dushman na aa sake. Isliye iska matlab se hamara forefather log ne ye chatur mein isko istemal kiya hai. Kile etu tiger aro lion tu yate use kurise koile, poila forefather time te ekdum mara mari kuri kena matha kati kena aha laga time ase. Etu para bosti te kiman bacha khan jonam hobo, etu bi mota hobo lage. Aro etu bacha tu tiger aro lion nishina ekdum khara jonam hobo lage koi kena tai khan Bhagwan ke puja kuri thakise koise. Etu laga matlab te etu tiger aro lion ke yate use kurise. क्यों टाइगर और लायन, बाघ और शेर को यहाँ इस्तेमाल किया बोलने से पहला हमारा forefather का टाइम में, बाबूजी का टाइम में बहुत मारा मारी करता था, करके आया है, शेर शिकार, हेड हंटिंग करके। तो गांव में जितना भी बच्चा पैदा होगा, वो भी मर्द होना चाहिए, और जितना भी बच्चा पैदा होगा, शेर और बाघ जैसा एकदम खड़ा खतरनाक पैदा होना चाहिए बोल के भगवान से वो लोग पूजा करके आया बोलता है। इसलिए उसका मतलब से ये बाघ और शेर को इस्तेमाल किया है। Laga matlab tu hoile, poila forefather time te ABCD tu nai, likha likhi eko nai. Hoile bi tai khan etu nishina likha para he, etu he, etu nishina he likhi kana, etu use kuri kana, etu para he isara kuri kana aise koise. Ki ki chithi likhile bi etu nishina he likhi thakise. Hoile bi tai khan tu ki likhi etu sob jani ase, ama khan tu nijanile bi. इसका मतलब जो है, पहला forefather का टाइम में, बाबूजी का टाइम में कुछ लिखा सीखा है नहीं, ABCD तो नहीं था, का का नहीं था, लेकिन ये लोग इसी तरह लिख के, इसी से इशारा करके चिट्ठी लिखना है तो, अगर कुछ लिखना है तो इसी तरह लिख के देता था। इसलिए ये लोग ने यहाँ ये भी इस्तेमाल किया है। मतलब वो लोग का टाइम में ये जो है ABCD है। Etu laga naam tu hoile chapli koi, chapli. Poila forefather time te tu hoile paisa tu thaka nai. Poila forefather time te tu Indian independent pa nai, etu para paisa tu nai. Hoile bi etu chapli ke he paisa mati thakise koise. Etu chapli para he ki ki saman khan, ki ki mithun khan hoile bi ki ki sob etu chapli para he kini thakise. Etu ke paisa mati kana ahi thakise koi ase. Etu laga naam tu chapli ase. Etu para etu ke yate use korise. इसका नाम जो है जबली बोलता है। पहला हमारा फोरफादर का टाइम में हमारा भारत का आज़ादी मिला ही नहीं, इसलिए हम लोग का भारत का भी कुछ पैसा रुपया नहीं था। सिर्फ इसको ही पैसा बोलता था। इसका नाम है जबली, हम लोग जबली बोलते हैं। तो इसी से ही, ये जबली से सब कुछ करता था। चावल यानी कि मिथुन करना है, कुछ सामान चीज़ करना है तो इसी जबली से करता था। इसको ही पैसा करके, पैसा बोल के आता था। इसलिए हमारा फोरफादर लोग ने ये पैसा को भी, ये जबली को भी यहाँ इस्तेमाल किया है। Etu ke tu hoile moi khan si koi mithun. Kile forefather khan para, why did they use mithun koile, poila forefather khan time te tai khan para etu mithun ke dikha time te etu mithun tu hoile ekdum sita siti aro mon safa janwar ase koi kana tai khan bishi mani thakise koise. Etu para ama khan manu khan bi enika mon safa mithun nishina bhal thakile kiman bhal koina tai khan etu mithun ke eman khushi pai kena etu ekdum important janwar ase koi kena tai khan para etu mithun ke bi etu shovel te use kurise koi ase. इसको आओ भाषा में स बोलता है। हमारा forefather लोग ने क्यों, why did they use मिथुन? क्यों ये मिथुन को यहाँ इस्तेमाल किया बोलने से, पहला जो हमारा forefather लोग का टाइम में ये लोग ने देखा है कि ये मिथुन जो है जानवर होने से भी अलग, दूसरा से अलग है, बहुत सीधा सीधी और कुछ चालाकी नहीं है, बहुत मन सफा है बोल के बहुत मान के आता था बोलता है हमारा forefather लोग ने। इसलिए ये मिथुन को भी यहाँ इस्तेमाल किया है। Aro etu tu hoile matha, head, shield, protection, aro etu dao, nok koi, aro etu ne, spear koi, chati. Kile forefather khan para etu use kurise koile, etu poila tai khan forefather time te mara mari manu logot te matha kati kena aha laga time ase. Etu karne etu shield, etu chong shield protection para dhaka mari mari kena dushman logot te jai kena etu spear para manu ke mari kena etu dao para matha tu kati kena dushman laga matha tu kati kena ahibo lage koi kena etu forefather khan para etu noksa tu yate use kurise. इसको आओ भाषा में मांगो बोलता है, आदमी का सिर, हेड, और इसको जोंग बोलता है, सुरक्षा का कवच, और इसको नोक बोलता है, दाव, और इसको न बोलता है, स्पीयर, जाति। हमारा बाबूजी लोग ने क्यों ये 10 स्पीयर लोग इस्तेमाल किया बोलने से, इसका मतलब जो है, हमारा पहला बाबूजी लोग बहुत लड़ाई चलता था, आदमी से बहुत मारा मारी करता था, इसलिए ये कवच से सुरक्षा करते करते दुश्मन का आगे जाके दुश्मन को जाति से मार के दाव से उसका सिर को काट के लेके, दाव से उसका सिर को काट के लेके आना चाहिए। और मोरो लोग जो है उसी तरह बहुत ज़्यादा पतक होना चाहिए बोल के उसका मतलब से इसको इस्तेमाल किया है। Etu matlab tu hoile san, anu, pitinu, ita, sun, star, moon, kile yate use kurise koile, forefather time te tai khan ketia achanak duita manu jhamela hulai jabo aro case lobole lagise koile, forefather khan para sun, star, moon logot te nijor promise khai kena case tu fasla kuri di thakise. Etu para etu matlab te etu tinta ke yate use kura laga ase. Etu matlab ama khan forefather khan tu ekdom mon tu sida sidi aha laga ase koina jani ase ama khan. भाषा में इसको anu, pitinu, ita, सूरज, तारे, चांद। क्यों हमारा बाबूजी लोग ने इसको यहाँ इस्तेमाल किया बोलने से, जो वो लोग का टाइम में का मतलब जो है, अगर दो आदमी पंगा हो गया, यानी कि केस लड़ना पड़ा, तो इस वक्त हमारा बाबूजी लोग ने नेचर प्रॉमिस कसम खा करके, इस सूरज, चांद, तारे को कसम खा करके ये लोग का केस फैसला कर देता था। क्योंकि हमारा बाबूजी लोग जो है बहुत सीधा सीधी, मन साफ था। वो लोग जो बोलता है हकीकत में होता था। इसलिए उसका मतलब से ये nuksa ko yahan diya hai. Etu Jeria ke Aokota para Yimyu koi. Black junco. Etu chiria tu iman sundor aro tai la buchor tu iman bhal. Ketia etu chiria tu asman te uribo, baki chiria khan tu pura tai ke guide kuri kena tai laga piche piche uri thaki koi. Etu para forefather khan para etu chiria tu ekdum mamuli nohoi, tai alag type ase. Etu para tai laga buchor tu ama khan dance kura time te bi kan te khasha kena dance kuribo lage. Aro etu alag chiria para dusra chiria khan para alag ase koi kena etu chiria ke yate use kura laga ase. Aro etu chiria para bi bhabna kuri ase koise. Tai laga mon tu ekdum bhal. Etu chiria para koi, tai morile bi tai laga buchor tu olop bi biya nohobo lage. Aro tai mori jaile bi tai laga buchor tu manu ke use kuribole dibo lage. Moi laga naam tu uthai thakibo lage koi kena etu chiria para bi bhabna kuri ase koi kena forefather khan para enika kahani koi thake. Ye pakshi ko Ao bhasha mein Yimyu bolta hai. Aur ye pakshi jo hai itna sundar hai, Bhagwan ne itna khoobsurat se banaya hai. Ye pakshi jab bhi aasmaan mein udta hai, sare pakshiyon usko guide karke uska piche piche karta hai. Isliye hamara forefather log ne ye pakshi bahut alag type ka hai, ye bahut hum log ke liye bahut zarurat hai bol ke, jab bhi ye pakshi hum log nachta hai, usi waqt ye pakshi ka buchor kaan mein dal ke hum log nachta hai. Aur ye chiria bhi bahut safa safi hai. Ye chiria ne bolta hai ki agar main mar gaya bhi, hamara buchor jo hai acha se chhodna chahiye, kuch kharab hona nahi chahiye bol ke ye chiria ne bolta hai bol ke hamara babuji log ne hum log ko aisa kaha. Isliye ye chiria itna khoobsurat hai, is pakshi ka buchor jo hai kitna khoobsurat hai. Isliye hamara babuji log ne ye pakshi ko yahan istemal kiya hai. Etu chiria ke tu hoile Aokota para Tenem koi, hornbill. Aro tai laga buchor ke Wayami koi. Poila moi khan forefather time te tai khan para dikhise, etu chiria tu ekdum safa aro ekdum sida sidi, hushiar, ekdum care kura chiria ekta ase koi kena etu chiria ke yate use kurise koi ase. Aro pura chiria khan color bhag kura din te sobse sundor color tu etu hornbill ke dise koi ase. Aro sobse uncha pahar kon bi jabo napara uri kana chiria khan napara jaga te tai uri kana jai kana tai tate bohi thake. Etu para forefather khan para etu ekdum alag chiria tu, etu chiria tu ekdum alag type ase. Aro tai laga buchor tu iman sundor ase. Moi khan dance kura time te moi khan matha te ali kana dance kuribo koi kana etu dance kuri kana etu ali kana dance kuri kana ahise koise. Etu laga matlab para he etu forefather khan para etu chiria ke bi yate use kurise koi ase. Pakshi ko Ao bhasha mein Tenem bolta hai. Hornbill. Aur hamara forefather ka time mein wo log ne ye chiria ko dikha to, ye pakshi ko dikha to, ye pakshi jo hai bahut safa safi aur bahut pavitra, isko kuch chalaki nahi hai, bahut man safa pakshi hai. Isliye hamara babuji log ne iska nuksa yahan istemal kiya hai. Aur sabhi pakshiyon wo log ka rang bhag karte samay sabse sundar rang isko diya hai bolta hai. Isliye iska, ye pakshi ka rang kitna acha hai, uska buchor bhi kitna khoobsurat hai. Aur baki chiria, baki pakshi log jahan uncha pahar mein nahi ud sakte hai, wo uncha pahar mein ye pakshi ud ke jata hai, aaram se wahan mein baith ke itna acha se ala karta bhi hai. Isliye hamara बाबूजी लोग ने हम लोग नाचते समय इसका, ये पक्षी का बुचोर सिर में डाल के नाचने से बहुत अच्छा है बोल के ये लोग ने नाचते समय अभी भी इसका बुचोर सिर में डाल के नाचता है। इसलिए इतना अच्छा पवित्र पक्षी है बोल के इसको यहाँ इस्तेमाल किया है। Etu naam tu hoile Shiti Koya Aokuta para 11. Etu hati tu hoile kile forefather khan para yate use kurise koile, sob para janwar laga bitor te sob para dangor tu tai he ase. Hoile bi tai laga suku tu olop chutu, aro kan tu ekdum dangor, aro suku kan para olop bon kuri de. Hoile bi tai iman janwar laga bitor te tai iman dangor hoile bi tai dangor bhabna nokore. Aro ama khan manu khan para koa bi tai mani thake. Tai iman dangor janwar hoile bi tai para ketia bi putani nokore. Chutu dangor sob manu khan logate bi mili kena thake. Etu para ama khan manu khan bi etu hati nishina thakile kiman bhal. Dangor chutu sob eke nishina mili kena thakile kiman bhal ase koi kena etu matlab te ala laga ase. Ao bhasha mein isko shiti bolta hai, hathi ko. Sabse janwar ka andar mein 12 janwar Bhagwan ne isko banaya hai. Lekin iska aankh bahut chota hai, uska kaan bahut bada hai. Wo bhi aankh thoda kaan se band karta hai. Aur aadmi ka baat bhi manta hai, kitna acha hai. Bada janwar hone se bhi chota bada ka saath milke rehta hai, insaan ka saath bhi milke rehta hai. Isliye hum log insaan log bhi bada ho chota kyun na ho, sabhi hathi ka jaisa milke rehne se acha hai bol ke iska matlab se dala hai. Usi tarah hathi kahin bhi jayega, uska pair ka nishana se uska pata chalta hai. Usi tarah hum log insaan bhi neta log agar kahin bahar mein nikalne se awaaz se uska nishana pata chalta hai. Usi tarah hum log hathi jaisa insaan bhi rehne se acha hai. Sabhi ka saath milke, chota bada sabhi ka saath milke rehne se acha hai bol ke hamara babuji log ne ye hathi ko bhi yahan istemal kiya hai.